Kada sam počeo da se ozbiljnije bavim narodnom muzikom, nisam ni slutio da ću jednog dana obilježavati jubileje. Evo sada, kada posle 15 godina profesionalnog rada ili bavljenja estradnom djelatnošću kao pjevač dolazim u priliku da napravim kraći rezime postignutog ili dostignutog, nameće se bezbroj pitanja i odgovora. Da li je moglo bolje? Da li je moglo više? Da li je moglo kvalitetnije? Šta sam propustio? I tako dalje, i tako dalje. Pjesme. Zašto živiš sama? Pjevaj srce, čuvaj sazor. Tvoj lik još mi prati. Sarajevo moje, nova ljubav. Dosta mi je bilo. Pjevaj srce. Ko to tamo pjeva? Srcem sam pošao. Ljubav jedne majke. Kuda ideš oko moje? I druge i druge. U svojoj karijeri snimio sam 5 velikih ploča, nekoliko koktela, veliki broj arhivskih snimaka kao pjevač radija Bosne i Hercegovine. Iza sebe imam jako veliki broj radio emisija, televizijskih nastupa, novinskih natpisa, intervjua, izjava, veliki broj koncerata, broje se na hiljade, razne revije, festivali, show programi, velike turneje. Veliki broj raznih humanitarnih akcija, koncerata, jednom riječju bio sam uvijek tamo gdje su me pozivali i očekivali doprinos ili učešće. Dakle, jedna bogata karijera u kojoj sam se zadovoljavao zlatnom sredinom uz želju da nenametljivo i skromno radim svoj posao kako bih opravdao povjerenje i očekivanja. Zadovoljan sam i činjenicom da sam od prvog dana agresije na našu državu dijelio patnje sa svojim narodom, tako sam ispunio svoju svetu patriotsku dužnost radeći sve što se od mene i očekivalo, pritom ispunjavajući postavljene zadatke i obaveze. Dok gledam ove fotografije i TV inserte, što je samo mali dio pomalo nostalgično sa sjetom, ali i ogromnim zadovoljstvom, shvatam da je moj radni vijek bio društveno i individualno bogat i koristan. Znam da je ovo i podstrek i obaveza za budućnost. Koristim priliku da se još jednom zahvalim svim prijateljima, saradnicima, vama poštovani prijatelji i svima koji su vjerovali u mene i moj rad. Sada vas pozivam da zajedno sa mnom i pjesmom prošetamo kroz Bosnu. Želim vam ugodne trenutke u sadržaju ove videokasete. Uz dužno poštovanje, vaš Mirsad Jarović. Šalje i me